Төрөөбүт төрүт тылым бу тыынар салгыным курдук, иитиллибит ийэ тылым бу иһэр утаҕым курдук, саҥарбыт саха тылым үөскээбит алааһым курдук, ыллаабыт ытык тылым үүт хатыҥ чараҥым курдук. Аламай күн сыламынан сахалыы саҥалаах бар дьоммут. Мин оҕолорбун кытта Сунтаарбыт сириттэн силистэнэн үөскээбит хоһоонньуттарбыт суруйууларын ааҕаммыт, саха тылын өлбөт, сүппэт сүмэтэ саргылана сайда туруон баҕарабыт. Күндэйбит сириттэн Николай Егоров Кыайыы уола саха тыла. Саха бэрт ыраахтан эҥсэр олоҥхотун сүдэ тыла. Салбырҕастаах, илбиргэстээх, айгыр мутуктаах, силистээх, тойугун ырыатын тыла бараммат баайа буолар. Саха оҕолоругар этэр, атаахтатар, ачаалатар, ыманныйа иэйэр тыла көмүскэһэр, харыстаһар, күннээх санаа иҥмит тыла саха тылын сүөгэйэ буолар. Аҕа, ийэ этэр тыла саха тылын төлкөтө буолар, уоллаах кыыс кэпсэтэр тыла саха тылын кэскилэ буолар, ийэ кут сипсийэр тыла дьоллоох киһи аргыһа буолар. Тоҕой сэлэттээн Саргылаана Спиридонова кэрэмэс киһитэ. Өспөккө, симэлийбэккэ, өбүгэттэн кэриэс хаалбыт сахам баай тыла биһиэхэ саамай сыаналаах кылааппыт. Тыл баар буолан, төрүттэрбит номохторун, тыл күүһүнэн истэбит түгэх ээ олоҥхотун. Тыл итэҕэллээх буолан, тыл иччитигэр үҥэбит, сииккэ-хаарга суураллан, сүппүт тыллары ирдиибит. Түбэйтэн саха норуодунай бэйиэтэ Наталья Михалева «Сайа» Ийэ тылым Ийэ тылым, иэйэр тыыным, иһэгэйдээх киэҥ киэлигэр иитиллибит ис дьиҥим. Ийэ тылым мэҥөөйүм, кээмэйдээммин кэмин билбэт, кэриэ-бэлиэ кэриэс баайым, тургутаммын олом булбат улуу далай дьоллоох дуолум. Ийэ тылым, ийэ санаам хараҕата иҥнэстибэт тулааһына, иэйэр кууппар итэҕэлим, иэҕии кустук таҥарата. Элгээйиттэн Уйбаан Нуолур кэлэр кэнчээри ыччатыгар этэн кэбиспитэ кэрэтиэн. Хаһааҥҥытааҕар даҕаны Сайдыа, барҕарыа төрөөбүт тылбыт. Хайаан да сахалыы саҥарары иэспит диэхтэрэ доҕор омуктарбыт.